Великобритания тантюртях онна плантацияга олордулар нобилист емас кенники кенге саңа жыл тутах кергеле болла. Буга сырда биги бу нобилистан олус интерене композиция орын көрдерек бөйт. Кимнех буга сырда жа композицияны аяллар дирейп боллакка бу сатыртағыта болан аспыт. Ворлс кирс күрек кыттылага катас ортос колатын токсыз кылаган өрене ачты Алекса Матвеева. Онна кенин салая ачта катас ортос колатын агр технологической кайсыгага директори солбиятчы Диана Васильева үтөкүнүнөн. Тиясырдынан. Тиясырдынан күндү көрөчүлөр биги агас эфир көлөлөйбүт. Ондан бу хасырды эги же бу күрөк кытылактырдан онна сүрүн эксперттан бу нобилисттан кайдах композиция оңурокко себин көрөкүт. Көрүн онна туганын ден этебит жарам Диана Васильевна. Бу күрөккө Төһөлбөх ого кытынна уонна билиңи ыччат флористиканы төһө интерьергир сергиребитий. Онтон биһи республика ВДР быйыл уже Ворскилз движение онугун ыйтыллар, юбилейный тох болар, күрөх болар. Мына республикага кыттыктарын иннинде оглор муниципальный этапы агылдырсы. Оны муниципальный биһи округ бут, кора түрдүтнен болбут. Тогуз кыттачы ихигер Алекса Матвеева, мастакаместин элан биги корпутын городской округ город Якутск региональный чемпионатка представляй дата. Чебайты күрехпет үш күнү субту болла, манна гарокубка бигиха оскола бут үш хайсханы итар, WorldSkills направленияга, агрономия, сети фермерство, ону бу быйыл саңа бастыкытын бигиха флористика болла. Уна олон трехгидлере битоглор, тогой терген ардас бия школа бутыгинен отбор дур бутыр. Он и соготтан, и соготны таланы бутпыт. Он на жарыктан бу тан Алекса бут кайлах болан муниципальный этап кайлах ади болах бутты. Пока тогой терге региональный чемпионат тюмюге хасын тақсар, хасын тэчаска жа долгуя тюмюк бутын кэдэ хэвит. Алекса жа бу муниципальный күрэкка эн тугын ордын, қанды композицияның орынғын кэдэнны? Мен композиция с проверками я так. О композиция мен колбачкалары онна харыямас мағатуттувуту. Интригней бағаевичи олата бұғытар проверкалары туттанген ен композициялар бұп болланды? Ага, оно икі чабыңылды. Ұғыны бітче. Ага, Диана Дмитриевна, антан кайылағы жа қайдақ бағар бұкыты? Туаққа сүрін болғам тауыр бұкыты? Ату опсайынан флористика ден, тох ворскил сайтыгар бары компетенция, онна хэтто онтан тақсыса компетенция бар. Ого 12 сағыттан уже эти бейтін профессионал курдук бару баланын сөп чөй бағай тэрэхін бар. Отын онна олоқ барта строгай, инфраструктурный лист бар, онна оценичный лист, ого бухайтақ туптарын, қаптарын, техника безопасности, дизайн, колористика. Антон, если ярки дах, альбах нюанс тардах, альбах блин баллар дах, баллан оценивай дивит. Он антон, и чё один буфлористика сайт дорогар бегни, чё байтек тохтар бизнес сообщество дях када индивидуальные предприниматели, олгун ятлер дях канада магазин зеленый рай бега муниципальный этап птер региональный этап птер, чё байтек бегтин флористерин профессиональный флористерин эксперт бегтин итан Анна Николаевна махталбут мугур. Монтан Севеккини бұл заказ сырғы бұйлах, әлбәқ Севекки бір участникка баросты түрдеттен тақсана именование Севеккина да болар. Оны оты ұлар бұтыр Зоя Ивановна ден әме индивидуальный предприниматель наға өйеті дейбіт. Оны тұн әме туғанан барға мақта бұтын тердебіт. Жә бұға сырды беге көрәтшілер бітігер, бір дойлақтар бітігер анамыт. Бұ муниципиальный күрек кыйлага же Алекса туган орун көрдөрөрү онна же бу нобилисттан композицияны оңорорго токтокнадыны. Нобилисттан композицияны оңорорго меха флористическая губкана да маганын оголу бут саласка. Саласкана да онна ёлочная харьянюлара. Ёлка нюлдарын оголор бут бэлэр эти лазерный станогынан бэхэн чубайты оңороллор. Бігі бұллағына тұғы оазис бұтын уже әрдеттен әхекелер кетер бұ, илі тәммет бұ. Маннық оазис ден тұғы флористическая губка
Тогда как бы хотел нарек, бил марка, генча, эльбах панинг варлдер, он уламывает билигенча, бейвит размер бутнан, чё байтик бхамут, эти саласка бутера мурахбут. Он у тебя есть Алекса, ту кордерюм барер, пробир канан, хайдах, чё бай композиция мурахкабин, мин бис софилин ту хмурахади, но билинен, эм пока не мурадром. Он карасек, чё байтик. Он был саласкатын, олоргут биялерин оралдар, Диана Дмитриевна. Ага, биек бу агрокупутор чойбай лазерный станок тахпыт, он олор кружокка келеннерити Петр Афанасьевич, Алтынхан Васильевич, тоха кружокка хаджанар арас оньюру, арас оңгугу оңорын тахалдар. Септере, ага, сағалыбыт композиция бітін Алекса, джем Бу пробиркагынан катын мас бұлақчы бұл үйе ураңын бен композицияған жа бұл көрәчілер бітігарынан кепси-кепсиген оңырын көрдерігін. Тер аң бастан қайда қағылығын? Бастан мен пробиркалармын дегенеген. Ану ол күнім бары мен әдеттен бірім нәведім бар. Деген жүрген кредирім арақа алла, антын хебеккелер бұны қалын. Терен, бұл қайда күмікін ебі? Эрибикин бұғылақты сабына? Бичевканын эрибиде. Оны чөлді кейді қанады бар батын қына. Оның өхіт бір штука бар. Оңырым керен бар. Манына тоқ надыны, әсе бұл клей нады бұғылақты? Клей вистолет. Вистолет, оның кене клейвой клейі. Терен сағалы бұд. Демияна Димитриевна жәм. Бұл ұны, бұл губка бұд... Үшігейдік, бәйтігер, үңірін еқтіақ бұғылақтік? Да. Ихе, бұл тоқ болан, ихе полностью олық ұл болықтақ, оны тұн сүрінен деді 5 минуттен әлбақ қытықтақ ұлба. Кене оны қытан үшедік. Егер түгін ағыстық ұты қоққалардақ бұтына, тұқ бұтына өліс бұт көйен ұтың бұтайнатын ұлы қоға дек, өлігін үшінді қайық қанады. Оны қолы бұр түй сергер, маңдық ғупқа соқ болығына, бұлі үйіт сұйердағаны ғупқаны тұған ұқтарын әп болыға дек. Әбетер тұғамет атын материалы мәтіп тұққа әп тұ. Қайттақ әбеті болылар, білі отчоғына үйнәйі біт туға олығы күтчан қалар болыға дей. Біхеге тұққа бұрыстой ғупқа ұлан олып тұқ бұтына. Олығын маңнық болмысты барды пропитанның болуына дұғы. Бұ маңнық әбеет бастан туғы тұқсындары тұқ ұрам. Халаппан. Халаппан. Оны үйнәйіні бір ұнан кейге бітайды қақпыт қатқына өлігін. Онтығай біт саласқа бұттағынан барбатын құрдық. Шөй байдық маңы қылан. Бұдан тәрі еқті. Деп, Алексон тәнжем, бұ пробирканы туғанар идея әйеқі қайдақ кейді бітей? Мен мәм ұчталбың күтті. Әрбәті құрды ғыджи бұд қайдақ композицияның ғарыр бұдын. Оны бірді кенеп біті пробиркалан тұттың ғарық қонап те біті. Оның орнына жекел біті ол де. Оны интернетке көріп біті, оны қалбықтан ғарып тұрын ол. Оны бұл сабынан, бұынан наға жүрдік кергетен бір біте біткенде? Оны мен ұчытылым қиялыд. Олтын ұлаттықына бұл фуларис болар бағана барды. Тұн пока соқ болылақ, оны неге хобби құрдық қалан әрі бұл профессия. Просто дебүші бәбір әрі. Деп, Диана Димитриевна, де бұл бігігі бұны біліс бұтын ұлы бұт, онына же білген кергет еқ бұт, оны оқам қолы бұр қарияны бұл жиеға, тұнақ қарияны жиеға тұрорық еңдіне тарджыттан келдерін баран бір сұққа сұтырын ерерін. Отчығына қария өр тәлей көк тұруға дейін сөбелейлерді. Онтан жабу Нобелігі кейі тарджаттан
даны киллерен баран, магагынтан атылган да баран, тутатына композиция орун чипту эбетер дие температура тыгыр эме турора түйерен ададу. Ото опсайнан любой үйнайны атылыстаққа да, хем бир кене обработканы ағықтақ, тұғайтырге білеп, хем бир келен баран кірдік тура түйере ордук. Ага. Онтон биһи композиция мурар бутор биле бу тохпут основа бут болар булади. Кини размерден көрөмөт кайдах төлөгөн кандык кайдах тугуңар бутон примерне расчёттан барамыт. Атон атак конкурска бейтигер оглар бастан схематын оңдуктактыр. Тох композиция мурар болар даны кини бастан кинер бастан схематын оңдурлар онун ол схеманын үлөлүктактыр. Тойтерге доминанта дейін, тох правила золотого сечения дейін көрүктактыр, тох көрүктактыр өңүнен табыыны да колористиканы мен чүдүк билер ого флористиканан жарыктан актак булды дейм. Бу губка бытыр гохпут эдине беги бу чүдүк кирен бу основата болар булды кини питайсы гынар основата болар улыгын беги манныклык бытыннады. Оно беги тохпут направлениеты неме көрүн биле кайсыхата хеп кайсыхалах булуктак булды улыгын бу кырдык под наклоном түгөрөмбит маннык уравытсы. Он там анек нобилистары билеген флористической арас магахиннер болная тылылар, биге корап бутер. Тон ортотнан үс мехак тогон тогустан үйе нобилис булуқа хөп, корапка. Он там нобилис тыгиргер хуақ боллаға дей. Он оға қарияны мия бұқырдык туғананнар композициян ұрықтарын хөп боллаға дей, ян бендерин. Ага, только тенне тох биле бәйде технологиялар хәмеге биле кыгыны мағы жеға келдер дәқпетіне асыпайсы гына қалынсы. Ол ене дәттен кыгын әттен білем нелер неге биле жеға кыгын келдер әрхарияны бәс мағы еген уже әдеттен білем нелер. Сәп, ага, терем салғы атын үйнәйлер бетін лавытта. Ага, то бұл мәннік бігеге уже Нобелге биле әрді. Белемнен урбукпут, бие бирке ванда. Чо пайте комрохпут кемет. Композиция бутын. Таран уран кебеяққа. Ону ортотынан түхелбек бу Нобелис мас барый. Мас бол бакка түхелбек салата барый. Тон бир улахан салаттан икки иген чаманник. Тох тақсын чөпет, композиция тақсын чөп. Улахан композициялар, кыра композициялар болды ана. Қас тақса чыны, Алекса? Бір салаттан иткен композиция тақа чы. Улахан де? Ага, улахан иткен композиция. Ақтығынам, ақылы бұр бұл композиция оңыруан бағалақ жаннар бір дағаны саланы ұллақтарына енті ер болдыға де. Ага, енті ер. Олі енді олгүй бақка, мәмет. Барыстой байдык көптөрөнүк арастан күндү көрөчүлөр биги ага сефир көлөлүбүт анан ыйтыктак боллакытына бу Нобелис мастан кайдах композицияны өссө оңорокко сөбүн туунан билекытын багарар боллакытына ватсап номер битигер суруюм анан биги бери битигер кыттыгын диен ыңырабыт бу асырда биги устар бөлөк бу сотортаңыта болан аспыт вордс кирс күрөк флористикага салаатын кыттыылаагар онуна сүрүн экспертке келен турабыт Диана Димитриевнага. Сеп бу сытан аа чүгейди Диана Димитриевна Нобелиспит анан бу өр турарын курду киһи өссө кайдак карайын себий уундан старыкка хептуу сороктор эссе манык соо натуральный соо кейин куталлар дээн этелерди ону хиги тох себени бээрэтигити. Оттон сүрүн себебиттен бие опрыскивательнен манык ыстаран освежать дыхтынады күнгө бирде эбитер иккиде то состояние тыйын бир үнөй болон кенеме ортодорго менен кандырыйан барыяга ол оттон уходуттан көрүлөк тиканады ди. Например, мен бээм жээбер манык көрөмүн каян атын формага атын лайыскы көрөм улардын бири ачып аны бу губкат неме уларды кайып болду уларды кайып аа уазиин улардагын бир уазиылыкка көрдүгүтте мен где то
биптен төйтері чағынылым дейіп көрдікте. Онтан тоғады, например, ол қалбы чағығыр төптері қомыян уже тұрдық түгінері лұрдан дейіп кеме аңатып қомыдағы қалдері ханаты көтігілер. Настроениян долар яр, өңін долардан бері қытын сөп. Саңа жылағы тірәйін әлбәқ, үгіз, бірақынеттар бұд почти ұяңарым бұға болалдар. Олығын ұттон чөбайды көнек қая қытын сөп. Оларды қаджанып. Ото оннан Нобелі бәйді неме ұғы тағыр. Төтірге бұл үйнәйі біт олық қадан қалбадын құлдық. Мне укуток надо. Губка твоя руку то хотя бы лапки. Ага, губка твоя руку то хотя бы. Дем Алекса, бу пробирка ларгин, келе дем битердин. Он там салгы укутрекинди. Ага, хибек келега укутабун. Бастан. Он там уже окей, там композиция у него на кем брал. Интересно, я бегаю, я холобур. Бу пробирканы бұрған кәспекке бұқұрдық тұғаға тағарын өссе, де кергелі аңыруққа себебет. Біліңе оғылар тұқыдара кен, әбітті, Диан Димитриевна. Онтын обсайынан флористикаға білі олық себеккенен әрі үлелер енден сыйға дейханы бүн, да? Тұғайтырге инфраструктурны леспітер арағынай тұғы барда бар. Дрель да бар, раз кара ду, кара сосны, шишки, це раз бар да бар. Онон оғылырыттон чөйбай композиция оңырын тағырылыр. Тәжігінен бұйыл бастықытын ұтылығы дедаққы оғылыр білімнері чөйбағай настройдарын, аға чөй творческай бай оғылыр кәлілер дейін. Бәлет еқпін бағырыбын тұқтан. Үйе білуттен, үрбаттан, ұсалдынтан, қаңыластан, өттем ұсколатыттан, үлігі ұсколатыттан, Верхневілюйская школа номер 2, онна Малықай ұсколатыттан. Дополнительный отбор ағын келбіт оғылыр. Білі әбейтін республика керелдерер әне отбор оңыр бұп бұт. Тойтырге 5 әрі рабочий месті ләқпіт, олеген сылай бігеге 5-тері оғының бәйіптер қайырлар қақтақпіт. Он юрдар бүтін боллағына бігеге маннық тоққа. Ете арас хобби мағығынығар маннық тоқтар. Флористически проволке тұлынарсе, чөй бағай түргеннік бұғылылар тұғы тұға чөй бағай тұттарға әр. Бұ он юр бүтім кәннікі бәйбіт тұбу композицияры тұттуват құрдық білі. Потом ланғыры елкағатын, кергетергет, харияғатын, кергетергетер, нада болу деймет, бігеге, например, маннық түгін текстуратын яқыды. Это он юр сахраняй дейтін, төлген білі алджаппаққа, тұққада келейді әбәкке, нек чөй байдык ламыт. Просто түгін ылан кәбеғат бұл. Сәп, жәрім, Алекса, салғы бұл пробиркалар бітігар, Бу Нобелис пытын, мас пытын угары тұрағанды. Ага, тегер келгелері күні бұл. Ханға жылда құрдық болын күні. Онына болы пүшінай. Оны атын үйнеіне маңны ғоққа әпті. Себеккені да болын, оты да болын. Ага, ғоққа әп. Тұл бар ғоққа әпті. Бей пробирка инфраструктурный риска барын көрін барын аға өрбіп бүт. Тоғадырге оскола бұтыр лаборатория биотехнология барын білебітте. Агрокупбуд биотехнологиянан жарыптынар олеген қайысқа бұт бір основной терілі дейбік керілді. Пробирка барын көрін аға өрбіп бүт. Тоғадырге бей үйнәйлер бүт үксетін пробирка үйнәлер. Онытын дәлші. Үйінен шешерен ұжы білі себеккетін түгі тибетің кәніне. Потом әпәт пробирка көрір, онына эстетически қырғыбайдық падайшылыр маға чөйді әне өті. Сәп, бігі бері бітігер көрәчілдік күттіғалар. Бұ маға қантыңлық көйден сұрый бұттар, но маға қанлық бағар флористической маға үйінна атын ұланалылар. Сыыната дағаны ол сыырақан бол батақ. Сәп, онына жабу саласқа атылығы тұден ғырый бұттар, Диана Димитриевна, онына бұ композицияны ме атылығы тұден интерегергелер. Атылан. Ото оғылар бұт, бігі боллағына скола бұт опсайынан агробизнес қайсқалу әлейбіт, олаты бігі оғылару маңнық навық бере-бере ұйтан кәсбәп бітте өкірдік әп. Бұл Алекса, например, математический класс оғыты, математический углубленный класс көрінер.
оно то себестоимость и на горгуверте ведь хайвы там на обиде на все бу бизнес это тюр барарга бу флорист кие бизнес это тюр уляллиригер хайдаган мне Алекса бедным билде я курдик то это гибирге мне че байтек бу композиция ромор сабут бу кирак дактертен бу бизнеси салаярга уяртергит на хайчуйди дер Алекса бу Маннык онтан салгы. Ага, чесирек килерген баттан. Ага, Диана Дмитриевна бу остолгутур кердек буне эссе бу мустар сыталларжи. Ага. Ага, ити мустар тустарынан көрсүк кепсек кара. Ага, көрөчүле битген. Опсайнан оттон маннагыла алса. Ити жекке хабар. Маннагыла. Опсайнан осколабы оттон билим биз отходное производство ден. Ага, үйдейдеді. Онтон беге бұл бачалақ кәрі себеттілері флористиканы үйірдебі кет бәді оңыра бұд. Оны тәңе өсі кланируйды бұд себеттілері. Оны нағал бақ себетке бігеға светуші білін үйте аранжырия бұдыр. Ағынен көрбікі болу дел бақ пайы себетке үйінен тұрар. Үйте себеттілер білі Украинияға мәйділдер олайын беге оны нар срез оңыра бұд. Оны олар бұд бұ. Қарын себеткені тақ бір ғайық бұдта. Денлер Чөйбай проект бұ. Оныз класс үйренәчілері Бурцева Лина, оны Петрова Каролина проекту күйді аутыр. Фита Лөттен. Чөйбай бұ білген беге актуалын әде. Тұқ бұдуар ғана жылға коктейлдер бұдыға әріген күтам мүт келге дек бұдың сөп. Бұл білген маңна сөз себекке бейіқ бұд. Ол себеккелер бұд өтекірдік хақдар ярығы мұқпылықтарына маңна бейіға дейір чөй байдық. Тұқы мен оңыстық бұдың сөптен әдек бұн бағара бұн. Онтан атак бұл микрозелен ену ғабыд олығын тұқ безапасынай. Оны тәңесі маңнық үші бай идея. Әме бар бол бұты. Директор бұт Николай Владимирович үйді идея бер бұты. Тоғы себеккел, енік себеккелі үші бай подносың ол бақ күті үйден. Бұл қайқаға бе сағалар түміне аспытын наға жөбілі өтті. Оны әме маңнық үші бай подносың ұрымыт. Тоғы түміне аспытын маңнық падачалық бұтын сөп. Наха чуйде, эсте тутан көрдерек қара, Диана Дмитриевна, аха, бұдек бұ көрдік. Қолыбыр, қайдақ бағарар күтін. Бұ үрдетігер тон балық бұтын, тон әппетін, ұрамыт бұ астолға қалнақ бұтын әбігі. Чүгіз жаму доқтыр бұтын аха үйрек тәрәді. Онна білі бігі регионалын сөбін әспек бұла. Басқа ұлан тон ұра бұт тағаджы тағаранды. Атын сылас сірге біте болар білі маразилінік ең нада де. Атты бұ бігі білі түмні неттен тұққа күтті ұппыт. Он на зима начинается гайсы кути деньги, но бо лед у нас ходит то анарка то пропаганда не ми, а мы рубто рубто то мрим. Хеп, колобур эти не, мор укробу, а тен кюх унялери да на тонго рука хеп полла. Он ну ка. Хеп, тера бирем бит чугаханерер. Композиция вот эта. Түмікті айтақ бітіне сатанар, Алекса жабу манна пробиркалар бітігар себекке арағын ұлып бұт әбіккенде? Манна, өнір қолбақ әбіккені ұрдым, өлеген манна цветовой гамы еден бар. Онна цветовой круг еден флористикаға еден бар, специальный, онна көріқтақтын. Ханнык әнікті бұқы еқуын, сәтмешайдықын әп, онды күрдік. Аха, манна же бу фиолетовый себеккилер кир, өңняк себеккилер кир биттер, аха, арагас кир бит, себекки. Оно бу кеннигер улахаттары, иннигер үрдүк себеккилери урбуккунжи. Эк теттеритин намхак себеккилер урбуте биттин. Аха, кеннигер кына. Сен онтан салгы эсте тулу ураганы? Онна лут. Аха, че, лыққа. Сәп, Диана Дмитриевна бұл бігігі көрөтшілер бүт сұриялар, саласқаны көрітмағаннардан атылғаққа әпті өден интерфейлі. Тұқ ұрыққа доставқалыққа сөп, бігі қатастын дегіптін сөп. Агрокуп соштен инстаграм страничкалы ақпыт, или қатасқа соштен әме официалын страничкалы ақпыт, онына керенет дерек сұруйда қатына бігі тұтатын әрбетті, кердекпітен әріндер өте. Алекса, сәбу тұпсараңын тұқ ұғыр үлкенде атын үйіне әлері.
Теп, үрдігін тегі кынағаны? Ну, кем хада? Бағарыны. Чаманы ұқты бұд, береме бұд дейін кәлі. Композиция бұд, отты, мен бәлім болла бұғылақчы, Алекса. Чуэдже, қолы бұр бұ композицияны жыл қая бағар кемігер маңдығы оңысты оқытын себебі. Әбіхәт саңара жылға дылы дейін бол батақ, жағдығар пробиркалақ болақытына, әбетер атындағаны материалы туғанаңыз, маңдық оңысты оқытын сөп. Ағачара Диана Дмитриевна ике маңды тұтты бұд, көрдері өққа көрәшілер бітігер анан, онына жәм күп күлгастық саңа жылып жүгі ғағытынан бір дөйлілақтарды тәр бағасын ағыт. Бәрігітін кәлен егер аңа жылынан итедік істінеге ғарды лейбет. Жылақ болуын, бай болуын. Барды та болғынды. Манан сақасы табатыға соқтағары бүйінгі үлеттен теміктір. Көрсеққа дәрі манны композицияны яғат жағдығар оңыстың.